Аԥсны ажурналистцәа ирыланаҳәаз аицлабра аԥҟарақәа рахь ииасаанӡа ҳтәыла арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ажурналистцәа зегьы рзанааҭтә ныҳәамш рыдиныҳәалеит. Вадим Ҳаразиа иҳәеит, ажурналист иусура аҭакԥхықәра ду зцу занааҭны ишыҟоу. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит, ари амш аԥсуа журналистика аҭоурых аҿы акыр зҵазкуа хҭысны ишыҟалаз. Аҭыжьҩы, анапхгаҩы, акьыԥхьаҩ, амонтажҟаҵаҩ, занааҭс иҟоу зегьы еидызкыло, аус зуа, аџьабаа зызбо зегьы иахьатәи амш рыдысныҳәалоит. Даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа газеҭ, раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ, 1916 шықәса азы Дмитри Гәлиа инапхгарала иҭыҵыз амш аҽны, ҳара ҳамшныҳәа ахьышьақәыргылоу, иҷыдала иазгәаҭатәуп ԥсышәала аԥсуа журналистика зырҿиауа, избан акәзар, урҭ рыда аԥсуа журналистика џьаргьы адунеи аҿы аӡәгьы иаԥиҵаӡом. Ахьышьҭрахь абас ахьӡуп ажурналистцәа реидгылеи ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аилакы ирыланаҳәаз аицлабра. Ҳазҭоу ашықәс декабр 1-нӡа ажурналистцәа зегьы, иҳәынҭқарратәи иҳәынҭқарратәым амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа рхы аладырхәыр рылшоит аконкурс ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы иазку. Иара иҟаҵоу аус ҳәара аҭахума, имаҷӡам, аха зҿлымҳара иҳагу хәыҷык ус еицаҳауны, иҳагу, иҳабзоу, аус шаҳуа, ҳԥеиԥш, ҳаԥхьа иҳаргылаз, нас ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа ара ҳџьынџьуаа ааны инхеит, инҵеит, абарҭгьы рӡыргара иҳагуп, ажәлар аҿгьы хәыҷык аинформациа ҳасаблагьы ишахәҭоу иҟоуп сҳәаргьы ҟалоит, аха иҵегьы инареиҳаны имҩаԥаагаратә алшара ҳаицәажәан иԥаҳҵаратәы, хьаас иҳамоу абригьы ишәаҳҳәаратәы ааԥхьара шәаҳҭеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы иҳәеит, арепатриациатә еилакы инанагӡо аусура ҳмилаҭ аҿиаразы акырӡа зҵазкуа акы акәны ишыҟоу, иазгәеиҭеит аусумҭақәа рҿы иаарԥшызарц ииҭаху. Аԥсны ҳгәаанагарала аҭагылазаашьа зегьы ыҟоуп, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц азы, инхарц азы, иҿиарц азыҳәан. Ажәытәӡатәи рабшьҭрақәа, рқыҭақәа, рыхәшҭаарақәа шьақәдыргыларц азыҳәан. Аҳәара шәаҳҭоит зегь ажурналистцәа рахь, абри ахҭыстә рбарақәа ирыдҳәалоу анҵамҭақәа ракәым. Шәара журналистцәа раҳасабала ишәыԥшаауа, ҟазарала иаашәырԥшуа, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҿы ирхыргоу азҵаарақәа зегьы, уи проблемоума, уи еихьӡароума, уи аҵараҿоума, уи анхара-анҵыраҿоума, уи аусураҿоума, абарҭ зегьы ҳажәлар азхьаҳарԥшыр шәара шәыцхыраарала, сгәы иаанагоит, аԥсуа журналистика абри акырӡа зҵазкуа амилаҭ зҵаараҿы ахәҭа ӷәӷәа аланагалап ҳәа. Иарбанзаалак амассатә информациа ахархәагақәа аредакциа аконкурс ахь инанашьҭуеит иреиӷьу аматериалқәа хԥа иреиҳамкәа. Аконкурс аихшьаалақәа рыҟаҵаразы еиҿкаахоит ажури. Иреиӷьу ҳәа иалкаахо ажурналисттә усумҭақәа рзы иаԥҵоуп аԥаратә ҳамҭақәа. Аԥаратә ҳамҭақәа рыла иалкаахоит иара убас 2017 шықәса рзы иреиӷьу ажурналисттә усумҭагьы. Баграт Шьынқәба иҳәамҭа «Ажәа амалқәа зегьы рмалуп» ҳәа девизс иҟаҵаны, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ирыланаҳәоит даҽа еицлабракгьы. Ажәа ажурналист изыҳәан иаҳәо даараӡа иҳаракуп. Абиблиаҿ уи ала иалагоит, Баграт ари ажәа ихы иаирхәеит, ари ажәа, ажәалоуп ҳара аус злаауа, ари ажәоуп ҳара, ари ажәа ҳхы ишаҳархәо иахьԥшуп ахәаԥшцәа ирыдыркыло ҳара ҳанҵамҭақәа. Ари аԥҟара, ари иаарту, зхы иақәиҭу, ҳәаак шәҭазымгало еицлаброуп, иреиӷьу журналист усумҭа, иарбанзаалак ахырхарҭақәа рыла. Аицлабра ахықәкы хада амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ҟазара ашьҭыхра. Аматериалқәа рыдыркылоит аԥсышәалеи урысшәалеи еиуеиԥшым ажурналистика ажанрқәа ирыҵаркуа. Ари аицлабрагьы хыркәшахоит декабр 1 азы. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.